wiedziało, że odpowiada o stanowieniu pojazdu. Według opinii naszych techników potwierdzajowych konsultowanej z AMG kolejny raz, auto niestety nie ściąga, jest to. Cześć, tu Adam. Cześć, tu Szymon. Przede wszystkim dziękujemy Wam za ogromne zaangażowanie w sprawę. Dzięki Wam dowiedzieliśmy się, że prezentowany przez nas przypadek nie jest odosobniony, a problemy z roszczeniami gwarancyjnymi w Mercedes-Benz są nagminne. Od publikacji ostatniego materiału minęło sporo czasu, ale nie znaczy to, że w sprawie wadliwego Mercedesa S63 AMG nic się nie działo. Przeciwnie, działo się bardzo dużo, a postawa Mercedesa stawała się coraz bardziej skandaliczna. Dlatego właśnie w tym i w kilku następnych odcinkach krok po kroku ujawnimy Wam, do czego posunęła się firma Mercedes-Benz, by nie ponieść praktycznie żadnych kosztów, pomimo sprzedania fabrycznie niesprawnego pojazdu. Oglądajcie uważnie. Dla przypomnienia, historia dotyczy wartego prawie 1 000 000 złotych Mercedesa S63 AMG Coupé, który zaraz po odbiorze z salonu zaczął wykazywać wibracje pojawiające się w pewnych zakresach obrotów silnika. Samochód spędził w autoryzowanych serwisach łącznie prawie 14 miesięcy i pomimo, że Szymon użytkując auto wykazał na wiele sposobów jego wadliwość, to jednak importer odpowiedzialny za realizację gwarancji, a za nim Mercedes-Benz Leasing, który leasingował pojazd, przez cały czas twierdzili, że samochód jest w pełni sprawny. Nawet kiedy w sprawie powstawały kolejne opinie rzeczoznawców samochodowych, zgodnie z którymi wada występująca w fabrycznie wadliwej S-klasie stwarzała bezpośrednie ryzyko wypadku, Mercedes-Benz konsekwentnie lekceważył zgłaszany problem. Z kolei pracownicy warszawskiego serwisu Mercedes-Benz, gdzie znajdował się pojazd, przez blisko 8 miesięcy zachowywali się opryskliwie i arogancko. A wszystko to w stosunku do klienta, który wybrał flagowy model marki. W czasie, kiedy auto pozostawało jeszcze w serwisie w Warszawie, podczas jednej z jazd testowych Szymon zauważył, że samochód uwidacznia kolejną bardzo poważną wadę. Ściąga z drogi podczas przyspieszania. To, że samochód ściąga podczas przyspieszania, potwierdził też przybyły z Niemiec technik AMG, co następnie zostało stwierdzone w oficjalnym piśmie Mercedesa. Kiedy jednak okazało się, że ściąganie pojazdu jest poważniejszą usterką i nie da się jej wyeliminować prostymi zabiegami, takimi jak ustawienie geometrii czy wyważenie kół, Mercedes uznał, że to jednak nie jest wada, a obecny stan techniki. Zobaczcie, jak to wyglądało po kolei. Cześć, jadę właśnie do Krakowa, gdzie ma przyjechać S-klasa AMG po blisko 8 miesiącach przebywania w Warszawie w serwisie fabrycznym Mercedes-Benz Warszawa spółka z o.o. Teraz znowu będziemy sprawdzać naszą S-klasę w serwisie krakowskim, ponieważ serwis warszawski nie zgodził się na to, abyśmy uczestniczyli w diagnozie pojazdu. Zgłaszam panom ściąganie w prawo. Chcę, żeby to sprawdzić przy mnie. Mogę być przy tych czynnościach? Proszę otworzyć zlecenie serwisowe, naprawdę. Proszę pana, otworzę, tylko czy załatwi mi pan, żeby nie wyrzucano z hali, żebym był przy tych czynnościach? W zależności nie wpuszcza nie wpuszcza na halę serwisową. W Krakowie mnie wpuszczali, w BMW mnie wpuszczają. Zlecenie serwisowe w hali dealera w Krakowie. Podjeżdżamy właśnie pod serwis Sobiesław Zasada Automotive w Krakowie. Szukamy naszego Mercedesa. Ciekawe, czy już przyjechał. Czy dopiero laweta podjedzie. No, proszę bardzo, widzimy naszą S-klasę na lawecie. Panu zaczęła jechać laweta sama. Udało się. Prawie byśmy skasowali klasę S. Mercedes nie dba o dobry transport naszych pojazdów. O, proszę bardzo, nasza SK na lawecie. Auto rozładowane, za chwilę zabieramy się za testy. Będziemy sprawdzać auto w pierwszej kolejności na drodze, potem auto trafi pewnie na warsztat. Natomiast już na początku sami widzicie różnicę, jaka występuje w obsłudze klienta. W Krakowie przyjął nas szef serwisu, który na nas czekał, który miał czas, który sam zjechał autem z lawety. Natomiast pamiętacie, jak wyglądało to w Warszawie, gdzie nawet serwisant nie miał
nie miał chęci z nami porozmawiać, a już nie mówiąc o dostępie do dokumentów, które chcieliśmy od samochodu. Ja już kończę tą rozmowę, bo mam następne spotkanie. Albo panowie odbierają ten samochód, albo nie odbierają. Czyli rozmowa jak na targu, bierz pan albo idź. Dokładnie. Ale nie interesuje mnie co, że pan wybrał inny serwis. Czyli samochód został wysłany przez centralę Mercedesa z Warszawy do Krakowa i krakowski serwis miał przede wszystkim za zadanie sprawdzić, zbadać, co jest przyczyną ściągania samochodu w prawo. Jak przebiegała kontrola w Krakowie? Przede wszystkim nie była to kontrola niezależna. To znaczy wszystkie czynności podejmowane przez mechaników z Krakowa były na bieżąco konsultowane z Mercedes-Benz Polska. I widać było, że mechanicy z Sobiesław Zasada Automotive pozostają pod presją importera. Presja była na tyle duża, że serwisanci wymyślali rzeczy, w które sami nie wierzyli. Na przykład, że droga, na której przeprowadzaliśmy testy, jest pochyła i to powoduje, że samochód ściąga w prawo. No, na przykład tutaj to pochylenie teraz, no nie tak jak pan to czuje, bo ja już nie wiem, pana zdaniem jak pan czuje, w którą? Tak, w tamtą stronę, tak? Zdaje się, że dość szybko rozwiałeś wątpliwości co do pochyłości drogi. Dobra, jest pochyłość. Pochyłość w drugą stronę. Tak, uchwycona, ok, dobra. Dobra, czekaj, odejdę. Przesuń ją troszkę w lewo. Jeszcze. Dobra, idealnie. Po kilka centymetrów z każdej strony równo, tak? Dobra, schodzimy. Jeśli jesteś klientem Mercedesa, to takie pomiary należą do Twoich obowiązków. Prawdopodobnie przyjdzie Ci badać wady samochodu. No a wtedy tylko wystarczy, że wygospodarujesz sobie dzień, poprosisz kogoś, no i możecie mierzyć cokolwiek. My na przykład dzisiaj mierzymy drogę, żeby udowodnić Mercedesowi, że nasze auto faktycznie ściąga w prawo. Robimy testy na prostej, którą widać teraz tutaj. Badaliśmy pochyłość drogi. Okazuje się, że droga jest równomiernie pochylona w obie strony. Zaczynamy mniej więcej tam i kończymy tam, skąd nadjeżdża samochód. Testy robimy jadąc po środku drogi, a więc w taki sposób, że droga pochylona jest w obie strony, czyli jedziemy po drodze prostej, po fragmencie drogi, który nie ma tendencji do spadku w żadną stronę. Wykonujemy próbę z lewego pasa, a więc pochylonego w lewo. Jeśli samochód ściągałby w związku z pochyłością drogi, to przy tych próbach zjeżdżałby w lewo. Zobaczcie, co się stało. Na materiałach widać, że podczas przyspieszania auto w pewnym momencie gwałtownie samo zmienia kierunek jazdy. To bardzo poważna usterka powodująca zagrożenie na drodze. Powiedz, jakie działania podjął Mercedes-Benz, aby wyeliminować tą niesprawność? Zrobiono właściwie tylko dwie rzeczy, które były wielokrotnie robione już wcześniej. Mianowicie wyważenie kół z testem drogowym i ustawienie zbieżności. I oczywiście nic to nie dało, a samochód ściągał w prawo nawet wtedy, gdy podczas testu drogowego uzyskiwana była taka wypadkowa sił, że zgodnie ze wskazaniem urządzenia pomiarowego auto powinno ściągać w lewo, a nie w prawo. Koła były przekładane kilkanaście razy, z zimowych na letnie, z letnich na zimowe. Zakładano też koła z innego egzemplarza pojazdu, jednak na wszystkich kołach i przy wszystkich możliwych ustawieniach samochód ściągał w prawo. Za kilka dni minie 2 lata od odbioru S6 AMG, a my pomimo tego, że prawie 2 lata trwa cała weryfikacja naszego fabrycznie wadliwego auta, to dalej badamy wyważenie kół. Dzisiaj mamy 5. dzień testów, w ramach których codziennie ważymy kolejny komplet kół i testujemy ściąganie w prawo oraz wibracje, które wcale nie stają się mniejsze, nie pozostają takie same, tylko po prostu cały czas się pogłębiają. Zwróćcie uwagę na wskaźnik położenia pedału gazu. Samochód wpada w drgania tylko wtedy, kiedy dodajemy gazu. Kiedy auto nie jest napędzane, wibracje ustają. Trudno łączyć taką nieprawidłowość na przykład ze źle wyważonymi kołami, bo wtedy auto drgałoby przy danej prędkości przez cały czas, niezależnie od położenia pedału gazu. Dokładną analizę uszkodzeń w pojeździe przedstawimy Wam w następnym materiale.
Wiemy, że udało Ci się dotrzeć do wewnętrznej korespondencji Mercedesa. Co z niej wynika? Wynika z niej, że centrala niemiecka wiedziała o tym, że kolejne czynności serwisowe prowadzone przy samochodzie nie przynoszą rezultatu i wtedy zalecono odstąpienie od dalszych czynności naprawczych. Widocznie ktoś uznał, że wada jest na tyle poważna, że dla Mercedesa nieopłacalne jest usuwanie takiej usterki i taniej będzie udawać, że samochód jest po prostu sprawny. Na koniec tej farsy rozgrywającej się w serwisie Mercedes-Benz Polska wysłał swojego technika, który przywiózł nowe opony do naszej S-ki i osobiście nadzorował ich wyważenie oraz jeszcze jedno ustawienie zbieżności. Czy wymiana opon przyniosła jakąś zmianę? Oczywiście, że nie. Samochód ściągał i wibrował dokładnie tak samo jak wcześniej. Co na to Mercedes? Wtedy właśnie zaczęli twierdzić, że takie ściąganie pojazdu to, uwaga, obecny stan techniki. Dziwne, bo w pojeździe porównawczym, którego test pokazywaliśmy w ostatnim odcinku, podobnie zresztą jak w egzemplarzu, którym przyjechał technik z Niemiec, żadne ściąganie w prawo nie występowało. Czyli jak rozumiem, Mercedes nie ma ambicji, by ich pojazdy były powtarzalne. Jedne ściągają, drugie nie. Po prostu jak wyjdzie, tak wyjdzie. No i nie zapominajcie o wibracjach. To cecha charakterystyczna każdego modelu S63 AMG. Najbardziej zastanawiające było jednak w tym wszystkim to, że technik, który przyjechał specjalnie z Warszawy do Krakowa, żeby z ramienia Mercedes-Benz Polska przeprowadzić ostateczną kontrolę auta, po założeniu nowych opon i wykonaniu wszystkich proponowanych przez niego ustawień, nie chciał wsiąść za kierownicę naszego S63, chociaż dzień wcześniej tym autem jeździł. No wczoraj pan jeździł, to czemu dzisiaj pan nie chce na tych nowych kołach? Bo dzisiaj są koła zrobione, nie na zero. Jasne, tak. Tak jak pan mówi, wczoraj jeździłem, miałem możliwość odczuć to, co pan zgłasza i zaobserwować, będąc na fotelu kierowcy. Teraz miałem możliwość zaobserwować to również na fotelu pasażera z tyłu, tak? No to Wczoraj jest na siedziałem pewno również też- na fotelu pasażera z przodu, więc wszystkie te miejsca zaobserwowałem. Czyli technika z Warszawy nie interesowało to, czy zaproponowane przez niego samego czynności serwisowe dały jakikolwiek efekt. Nie sądzę, żeby jazda w tym momencie była jakby konieczna i coś zmieniło. Chciałbym wykonać nagrania, żeby właśnie pan Michał jeździł. No. Jeżeli później będzie chciał pan się zmienić, to nie Znaczy ma... chodzi mi o to, czy pan będzie jechał. Nie ma potrzeby. Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Pamiętajcie, że możecie napisać do nas na adres problemy@mercedes@gmail.com. Piszcie we wszystkich sprawach, w których firma Mercedes nie realizuje Waszych uprawnień gwarancyjnych. W wyniku dużej liczby Waszych zgłoszeń dotyczących problemów gwarancyjnych w Mercedes-Benz powstała też strona internetowa www.problemymercedes.pl, gdzie będziecie mogli nie tylko zapoznać się ze szczegółami prezentowanej przez nas sprawy, ale przede wszystkim zgłosić i opisać swoje problemy z pojazdami i obsługą serwisową tej marki. Udostępnij ten materiał na wszystkich portalach społecznościowych, na Facebooku, na Instagramie, na Twitterze, aby obił się szerokim echem w sieci. Zostaw łapę w górę, napisz komentarz, tymczasem czekaj na kolejny odcinek z Mercedesem, który pojawi się niebawem. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!